Alexandre, mé pa la ou Alexandre. Oui. Ouais, amoin sé Jean-Claude, hein. É ou lé disip d'Auguste Escoffier, isi La Rényon. Néna bonpé kréol konmsa, lé disip d'Escoffier isi ? Si, néna kèlk-in. Néna amoin, mésyé Philippe Agézidam du Lux. Néna ankor Romain Mazil à Saint-Denis. Non, néna dé, troi. Pou devenir disip d'Escoffier, i fo, déza, sé banna i shoizi aou. Sé pa ou i shoizi. Voilà, i fo èt kuizinié. É apré, i shoizi sa par rapor à l'expérience, par rapor à la régularité dans le travail. Mi di, amoin, fo lé bon. La Rényon, néna bonpé de trè, trè bon kuizinié. Mi travay à Saint-Denis an se moman, au Chéri Restaurant, dans la rue de la Compagnie à Saint-Denis. Moin la fé le lycée hôtelier. Ma fé 4 an, ma la sort avèk in CAP, BEP é in bac pro. Oui, dirèkteman. Ma komans travay au Village du Lagon, sété an 2001. Dan la kuizine, néna touzour du travay. Donk, kan ou sort lékol, mèm kan ou na in pé plis d'expérience, trouv du travay, i trouv touzour. Apré, èske i korespon aou vréman landroi ousa ou travay ? Apré, sa, sé ot shoz, bien sir. Mé le travay, néna. Puiske ma la voyaz in ti pé, ma la fé la Frans, la Chine, Maurice, Seychelles. É apré, bin, ma la fé in ti mix de tout sa la, é la, mintnan, moin isi zordi, sé in kuizine in pé fusion. Mi itiliz bonpé de produi La Rényon, é mi travay sa la fason métropolitèn, avèk dé ti toush indièn, aziatik, donk in ti kuizine fusion. In kuizine kosmopolit, voire mèm métisé, hein. Sé la shans ke nou néna isi, avèk tout la kominoté néna, bin, néna de koi fèr, hein. É mèm kan ou marsh dan le shemin, néna in ta de moun i koné pi, mé bon, brèd pay atèr, sa i pous dan le shemin, donk lé fasil fé la kuizine isi La Rényon, lé fasil. Koman dir sa ? Moin néna in toush, i rekoné mon kuizine par rapor o zépis ke mi itiliz. Puiske mi itiliz bonpé d'épis, mi fé in ti mélanz d'épis ke mi fé moin mèm a baz de 14 ou 15 zépis an poud, é sa, lé jan ke la manz sa, néna 15 an, i revien dan le restoran zordi san konèt ke sé moin, bin, banna i voi la toush é i rapèl azot dé souvenir, hein. Lé bien, i fé plézir, hein. Le rougay sosis, pla nasional La Rényon, normal. É apré, konm ou di, hein, aou sa fé, ou sa pa mèt de zinzanm, lot sa fé, sa mèt zinzanm. Mon momon sa fé, sa pa mèt kurkuma, moin sa fé, sa mèt kurkuma dedan. Apré, dévié, linportan sé de shoizi le bon sosis é de fé bon, hein. Rougay sosis rès in rougay sosis. L'aboutisman dan mon vi profésionèl, se sré d'isi 4, 5 an, avoir ma ti antrepriz. Apré, bien sir, avan sa, bin, mi nouri dé zanbision, hein. Lé zanbision, sé èt shèf, avoir in gro brigad, diriz in otèl. Tout sa la lé si mon shemin, épi an se moman, moin lé dedan, hein. Mèrsi bien. Mèrsi. À bientôt.